Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memberikan jaminan keselamatan atau keberhasilan atau jaminan dalam bentuk lain bagi urang yang memasrahkan segala urusan kepada-Nya. Kebahagiaan yang didapat baik di dunia maupun di akhirat menjadikan salah satu tujuan untuk beribadah pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikian tausiah disampaikan Ustadz Dr. M. Fauzi, M.Sc. di jeda tarawih malam ke-16 Ramadan 1446 Hijriah di Masjid At-Tanwir, Jalan Sultan Adam, Banjarmasin Utara, malam Minggu 15 Maret 2025. Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memberikan jaminan keselamatan atau keberhasilan atau jaminan dalam bentuk lain bagi orang nang memasrahkan segala urusan kepada-Nya. Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan janji kepada orang-orang beriman dengan janji-janji nang sangat banyak di dunia wan akhirat. Janji-janji kepada orang-orang beriman di dunia adalah mendapatkan keberuntungan, petunjuk, pertolongan, kemuliaan, keteguhan di muka bumi, rasa aman, keselamatan, kehidupan nang baik, mendapat berkah wan dibersamai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sedangkan janji di akhirat adalah masuknya orang-orang beriman ke dalam surga, kekal di dalamnya wan keridaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Janji-janji nang menggiurkan tentu penyeleksian orang-orang nang dikategorikan sebagai memiliki keimanan sangat ketat. Bila kada, maka ada orang nang akan mengaku-ngaku sebagai orang beriman. Kebahagiaan nang didapat baik di dunia maupun di akhirat menjadikan salah satu tujuan untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikian disampaikan Ustadz Dr. Muhammad Fauzi, M.Sc. di jeda tarawih malam ke-16 Ramadan 1446 Hijriah di Masjid At-Tanwir, Jalan Sultan Adam, Banjarmasin Utara, malam Minggu 15 Maret 2025. Ya, ketika perintah dikerjakan, maka Allah berikan jaminan. Jaminan dalam arti Allah berikan kebahagiaan bukan hanya di dunia, tapi juga di akhirat nantinya. Dan itulah satu di antara tujuan kita beribadah pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, mengenai satu di antara ibadah yang Allah perintahkan, kita sudah mengerjakannya, puasa Ramadan. Dalam khutbah Jumat yang lalu, ulun sampaikan satu di antara ketika orang berpuasa, maka Allah jamin dosanya akan diampuni dan Allah berikan balasan pahala yang besar. Karena Al-Quran menyebutkan dalam surah Al-Ahzab, surah yang ke-33, ayat 35, kata Allah, bagian tengah dari itu, "Was-shaimina was-shaimat." Laki-laki yang berpuasa dan perempuan yang berpuasa, Allah jamin dengan a'addallahu maghfiratan wa ajran 'azima. Allah siapkan baginya maghfirah dan pahala yang besar. Itu yang pertama, kewajiban kita kepada Allah. Yang kedua, ibadah-ibadah sunnah, qiyam Ramadan. Ini satu juga di antara ibadah yang Allah sukanya luar biasa. Meskipun ibadah sunnah, tapi keutamaannya lebih dibandingkan ibadah sunnah yang lainnya, karena Allah menginginkan hambanya qanitan ana'al laili sajidan wa qa'iman. Jika kata Allah, orang yang dia beribadah pada waktu malam, sajidan wa qa'iman, sujud dan berdiri, maka Allah jamin. Maka kata Allah, Allah berikan rahmatnya dan Allah jauhkan dari siksa neraka. Ustadz Muhammad Fauzi menyatakan, puasa berbeda dengan amalan lainnya. Bahkan, kadada satu pun amalan yang dapat menyamai ibadah puasa. Karena keunggulan urang nang gemar berpuasa akan memiliki pintu khusus di surga nang bangaran Rayan. Kadada nang dapat memasuki surga melalui pintu Rayan ini, selain nang senantiasa berpuasa. Allah Subhanahu wa Ta'ala pun langsung menentukan ganjaran urang berpuasa. Jika amal ibadah lain diberikan pahala mulai dari 10 kali hingga 700 kali lipat, maka puasa bisa memperoleh ganjaran jauh melebihi jumlah tersebut atau kada terbatas. Karena surga itu tempat yang paling suci. Dan mungkin orang yang masih punya dosa sampai ke surga. Kalaupun kita seorang muslim yang beriman, dibersihkan dulu, baru sampai ke surga. Kan? Nah, kalau kita mendapatkan pengampunan dari Allah dari dosa yang kita kerjakan, janji Allah apa? Pahala disempurnakan. Dan kata Allah, tidak ada kata lain kecuali Allah berikan pintu yang terbaik untuk menuju surga Allah Subhanahu, diiringi dengan ibadah yang difardukan, puasa. Maka Allah siapkan baginya pintu khusus di surga nantinya. Ar-Rayyan itu untuk pintu orang-orang yang berpuasa. Ustadz Muhammad Fauzi mengajak agar seluruh jamaah berbuat kebaikan serta meninggalkan segala larangan Allah Subhanahu wa Ta'ala.